Guys, ang hinkhe kuno bosoro borok aswk khe Rath mela o nukya, tini no prothom aswk khe borok o ma. Guys, norok nugwi mankha na aswk khe Rath sotongnai mane dori sotongnai ta Rath mela ni. Hello guys, bai tong bai khaklai jotono kaham no tongo no, haino hai nono ani channel o tini lamsogo. To tini finally hinkhe chwng Rath mela o haijak, tamoni hinkhe nokni simi vlog khaiyani bai kuno time se maliya hinkhe direct Rath mela hai vlog khaikha. To video no puila simi paithak jora naithok. Guys, norok nugwi mankha na SK rasta tha, SK rasta naithok. Yang hinkhe nokhani views SK naithok khe kamani pa. Norok nugwi mankha na mobile, mobile rok ba mane camera kaham rokni bai, mane camera hamyani bai kaham khe phunukmaya nono. 1 hour later. Guys, hinkhe tabuk Rath o haijak, hinkhe tabuk mane gari ni nokhorwi himwi thangwi tongo, mane Rath o, Rath bai lama sala hinkhe bus khe lama sala hinkhe chwng tabuk finally oro himwi thangwi tongo. Yakhe yokhuk sasukha khe rasta bo kwcharma hinkhe ba himte himte. Guys, finally hinkhe chwng tabuk Rath mela hai sobaikha. Mo hinkhe mane Rath naidi bwswk khe naithok khe sajokha. Yang o nugwi mankha na bwswk khe borok, to hinkhe chini vlog no puila simi paithak jora twi naitong paidi. Jotono hambai. Nugwi mankha nw yang hinkhe nokha aswk naithok khe naithok khai kai tongkha nokha aswk naithok. Yang hinkhe borok yang mane Rath sotonwi tongo hinkhe yang mane yang ma hai hinkhe yang ma hai ta mane Rath bini bwskango to tongmaya hinkhe ba borok. Guys, tabuk finally hinkhe Rath sotonani suru wngwi thangkha, norok nugwi mano na yang aswk Rath sotonai hai de tongo. Hinkhe finally guys, tini video bo norokno aswk jora tei to hinkhe next vlog o norok bai malai phainai, tamoni hinkhe ang video swnamani kono mane vlog swnamani kono time se manya hinkhe ba mane tobo norok 1K tatal subscribe kare khe ang noni bai kaham khe vlog kare twnai mane next vlog bai norok malai phainai. To jotono hambai.